それでは時間となりましたので、森の芸術祭晴れの国岡山アーティストトークを始めたいと思います。司会を務めさせていただきます、森の芸術祭晴れの国岡山アートコーディネーターの大倉祐介です。よろしくお願いいたします。さて、森の芸術祭晴れの国岡山は2024年秋に岡山県北部を中心として開催します。アートディレクターに金沢21世紀美術館館長の長谷川由子さんを迎え、国内外のアーティストが作品を展示する予定です。今年度はそのキックオフイベントとして2組のアーティストが岡山県北部に滞在し、リサーチ活動や作品制作をしていただくアーティストインレジデンスを実施しています。ここ津山市にはジャコモザガネッリさんとシルビア・ピアンティーニさんにお越しいただき、約1ヶ月間リサーチ活動などをしていただきます。本日のアーティストトークではお二人のこれまでの活動を紹介していただいた後、本日参加の皆様とディスカッションを通じて、相互理解を深めていきたいと思います。約1時間30分、最後まで、お付き合いいただきますようよろしくお願いいたします。それでは、2人のご紹介を僕の方からさせていただきます。ジャコモ・ザガネッリさんは1983年イタリア生まれです。地域コミュニティを対象とした芸術文化プロジェクトのアーティストでもあり、キュレーターでもあり活動家です。土地や環境、景観を通じ解釈される空間の概念の社会的および公共的な側面を主にリサーチされています。近年では2018年モカ台北、それから2018年、2019年のウッフィー美術館での個展の開催のほか、2019年には皆様もよくご存知かと思うんですけども、瀬戸内国際芸術祭、それから2021年にはタイ・イエンナーレに招聘されるなど世界で活躍されています。2020年と2021年にはイタリア文化省の、が推進するイタリア人アーティストにとって最も重要な、賞である、イタリア評議会賞を受賞されました。で、シルビア・ピアンティーニさんについてですが、シルビア・ピアンティーニさんは1986年、イタリア生まれ、金細工、工業デザイン、プロダクトデザイン、ファッションデザインを学び、現在はフィレンツェを拠点とし、ファッションとアートを結びつけた作品を展開されています。その他スクラップやアップサイクル素材を使用して、現代的なジュエリーや身につけることのできる彫刻作品を作成されています。ジャコモさんとは定期的にコラボレーションされており、ワークショップや映像作品、サイトスペシフィックなインスタレーションなど国際的に展示される作品を制作されています。今日はですね、ちょっとジャコモとシルビアはマスクを取ってですね、皆さんにお顔を見せるような形でプレゼンテーションをさせていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。じゃあそれではお二人始めてください。よろしくお願いします。Thank you, Yusuke, and thank you everybody for being here. It's really an honor to present our project and experience, and it's really an honor to be involved in a Forest Art Fest by Okayama Prefecture. And I want to thank you first, Yusuke, Yuka, and all the staff involved in the project. ここに来れてとても光栄です。私たちを呼んでくださった地方自治体の皆様、あとユースケさん、ユカさん、その他皆さん感謝申し上げます。So thanks everybody. I'm SILVIA PIANTINI, and it's a pleasure to be here. So again, as Giacomo mentioned before, thanks a lot to all of you and to all the staff that organize everything. So thanks a lot. 皆さんどうもありがとうございます。ジャコモが言った通り、私はここに来れて光栄です。皆さん、スタッフの皆さんに感謝しております。I will try to present my practice in a very simple way, and I would love if you want to interact, because this meeting is really the opportunity to know each other and to try to discuss what we could do for the Forest Art Festival. 私はこれからのプレゼンテーションをシンプル、簡単なものにしていきたいです。
関わり、皆さんとの関わりを重視していますので、とても話し合いをするとてもいい機会だと思います。分かり合って話し合いをして、このイベントを成功させたいです。As an author, I work very freely, and I move very freely between the figure of artist, of cultural operator, of designer, of curator. And what I mostly do is to reflect and to investigate the concept of time and space, and mostly the public dimension of the space. 私の仕事はとてもフリーなものです。私はアーティストであり、オペレーターであり、キュレーターでもあります。私は時間と場所に関するプロジェクトに、貢献しています。で、パブリックなスペース、パブリックな側面に関わり合う仕事をしています。So Giacomo will lead the presentation and will present different projects and also some that we made together. So he will introduce all the main project and we are open for any question. ジャコモさんがこれからプロジェクトを紹介します。一緒にしたプロジェクトを主に紹介していきますが、皆さんどうぞ質問などあればいつでもしてください。Because SILVIA is my partner, is my muse, but also my most angry critics. So it's very important to share all the project with her because it's always a very important confrontation. シルビアさんは私のパートナーですけれども、一番なんて言いましょうか、怒りっぽい批評家でしょうか。なので皆さんと一緒にシルビアさんと一緒にプレゼンテーションをするというのがとても大切なものです。一緒にシェアをしていきたいと思います。Just before starting to show some of the projects I've done, I want to say that most of my practice is towards people. I try to work creating projects for society, and mine is an attempt to try to change the everyday point of view through very simple projects that always needs kind of interaction from the audience and the communities and people. 私のプロジェクトは人が関わり合いをしています。社会、ソサエティというのはとても大切で、その社会の変化を促進していくようなものです。とてもシンプルなものですけれども、それを機会に社会が少し変わっていくものになるのではないかと考えています。I started to activate, to work in the public space because I believe that public space is the place where people meet. And I always made projects just because I wanted to be active person, kind of activist and artist. 公の場は人々が出会う場所です。なので私はアクティビストとしてまたアーティストとして活動してきました。And just to start, the first project I want to show you happened in the main gray square of this picture. We can point also. How? 私の最初のプロジェクトはこの真ん中にあるグレーの灰色の場所でした。Yeah, actually, thank you. Yeah. And this picture is from Florence, my city, where I come from. And we are in the historical part of the city, where many people live. And as you see, that square is actually made destroying the houses there and to make space for car underground. 私の出身のフローレンス市はとても歴史のある場所です。さっきの四角の場所はもともとあった家を潰して、and it was used for cars underground. A parking lot. 地
下に駐車場があるように変わってしまったところです。But I find that this is a very bad approach to urban design and to society because there is nothing. It's a huge desert. No bench, no green, nothing. So I wanted to do something, and even if I was 24 years old, I said, okay, I will do something. And now I will show you what I've done. これは駐車場に変えてしまったというのはとても、悪いアーバンデザイン、都市再生化のデザインだったというふうに思っています。緑も何もなくて砂漠のような場所に変わってしまいました。当時私は24歳でしたけれども、何か変えたいというふうなことをして変えたのがこれから紹介するものです。This project happened in 2008, and nobody asked me to do it. I wanted to do something, and I was able to do it. And as you see, nobody used this place. It's just a no man's land, a no place. 2008年でした。誰に頼まれるでもなく、私は自発的にこのプロジェクトを始めました。見てお分かりの通り、誰もいませんでしたし、誰も使っていませんでした。And my goal was to transform this place in a place of meeting. 私のゴールは、この場所を、人々が出会うという場所に変えることでした。This happened in one night. Nobody knew. So it was a kind of surprise. The day after, people opened the window and found this lawn. これはすべて一夜にして行われましたので、サプライズでした。ので、次の日、人々が窓を開けてこの光景にびっくりしました。And the picture and the video, it's very fast, but this project took me very long to organize everything, and I found permission from the city, I found the money, I also had a lot of people following my projects because I am kind of activator, initiator of the projects. この写真とビデオはとても短いものでしたけれども、このプロジェクトをするのに許可を取ったり、市の許可を取ったり、お金、また人を準備するのが大変でした。私はアクティビストなので、このようなことを行いました。And somehow, what was important for me was to make a very simple project. Nobody had to think this is an art project, it's a culture. Actually, it's a lawn, it's a grass place. And so everybody could go in immediately. And this place stayed 1 month. And I used to water every night because it was my garden. 私はこのプロジェクトをとてもシンプルなものとして行いました。アートという芸術というようなものではなかったです。この、芝生は1ヶ月間続きました。で、私は夜に水やりをしました。自分の庭だと思っていたからです。Yeah, now I will go quite fast just to make it easy, but we'll switch to another project I've done in my countryside in the Tuscany, not Tuscany, Tuscany, where Florence is. And I use hay bales. Excuse me, what is hay bale? Hay bales, hay is that kind of field. Grass, like dried grass. And these kind of things. はい。今から少し早送りをします。これは田舎のトスカーナ地方のものでしたけれども、干し草の、巻いたようなものを使ったアートプロジェクトです。And this project was made for monks from a church, and they need a kind of temporary church. And as I said, I always change materials and change outcome, but the methodology is always the same. Try to work for the people using simple elements. And yeah, this is what I've done. And it was a kind of a place for meditation and for isolation. はい。このプロジェクトは1ヶ月かかりました。
仮の教会のようなものを作りました。材料や結果は毎回違うんですけれども、私の目標としているものはいつも一緒です。人を、目標としています。この場所はですね、メディテーションや祈りでしょうか、meditation, yeah, prayer to isolate. And these places are connected by a corridor of light, and at the same time, it's a way to stay in the last environment and to isolate from the rest of the place as well. この場所は廊下のライトというようなものです。で、ここはThis is to, sorry, Mr. Giacomo, this is to isolate yourself from somehow, and to look at the stars and to just isolate in terms of meditating, in terms of, yeah, pray as well. 外の世界から自分を離し、メディテーションのために使う空間として作りました。And of course, this project was made with natural materials, and after 6 or 7 years, this kind of temporary church went back to nature. So it's very important also the sustainability of the project as well. このプロジェクトには自然のものを使いましたので、その、自然の仮のものだったので、自然となくなっていきました。そのように自然となくなるということがサステイナビリティのためにとても大切でした。I try to go fast as possible, also because of translation. So next project is I was invited by German Cultural Center in Florence, and they invite me for a very big event, and I decided to create an homage to the German culture to create a very big grill place, yaki place, something like that. And to grill all together, and this is a sculpture, but actually it's a grill, and mostly is to stay together. はい、通訳に時間がかかるので少し早くいきますねということです。ドイツのオマージュというのを作りました。ドイツの文化の、を象徴するための大きな焼き場という、グリルを作りました。But it's also a kind of device that can be used by other artists to make their own food project as this one, or even in this case. 他の、アーティストが、フードプロジェクトでしょうかに使う材料というか、場所としても使われました。And what I will show you now is a kind of very important research for myself that I started more than 12 years ago, and it's connected to the vacant, abandoned heritage, empty buildings. 今からお見せするのは12年前に始めたプロジェクトで使われていない場所に関するものです。And I started to create a very simple map, Google Maps, kind of photographic geo archive. And the idea was to create more awareness about how this building can be seen as a huge potential and resource for society. このプロジェクトは写真を集めたものですけれども、目的としては使われていない場所がの可能性であったり、どのように使われることができるかということを喚起するためにしました。And slowly, in order to engage people, I start to make meetings and conference and talk on a local, national, and international scale, and also to create a workshop with artists and students, and yeah. はい、人とエンゲージするためにですね、私はミーティングやコンファレンスなどに行き、地域やもう少し大きな社会と、話をするためにしました。Did I translate right? So you engaged in the art, local and with local artists, yeah. 地元の、アーティストと And students, yeah. 生徒と話をしました。You did a conference inside of the abandoned? No, not necessary. Conference place, workshop many, one workshop, right. 特に今の先ほどのその見つけた放棄された場所でやっていたわけではないけれどもっていうことでした。すいません。And this project became very popular in Italy, and I was invited by Italian government
because they were surprised by my research and they wanted to create research by the government based on my research, so with the same name. このプロジェクトはとても、有名になりました。政府が、びっくりというか驚いたということで、同じような同じ名前のプロジェクトを政府が始めました。And of course, the goal was not to use all of these abandoned houses, but just to reflect how much potential they have and what we can do with some of them. 目的は全部使うことではなくてですね、この廃屋の、使い方について検討するためでした。And nowadays it's very surprising because the map is still on and it has more than 30,000 views per month. とてもびっくりすることにまだこの、写真が残っていまして、毎月3万件以上の閲覧があります。Google の閲覧です。Google フォト。You are talking about the Google Maps. The project actually. Yeah. 1,000 people per day look at the website. Yeah. 1000人、1日に1000人ぐらいの人がその、地図をまとめた写真をまとめたサイトを閲覧している。イタリアではそうなっているっていうお話です。And also this project became a book, a kind of alternative guide of tourism about Florence and Tuscany, because you know Florence and Tuscany are very famous worldwide for many reasons, especially Renaissance. But this became a book about how to look at a territory with a different point of view. このプロジェクトはフローレンスやタスカニというのは観光客にとても、人気のあるところなんですけれども、メジャーではなく別の、観光ブックというような位置づけがあります。その地域はそもそもルネサンスでとても観光地として有名なものです。And at the same time, this book became the first of a series of books that I curate, where I invite other artists to make other regions, other prefecture, artist books. So always based on territories and artist research. このブックはシリーズになって、オレンジ色のブックです。It was the first one. 最初の。Mine was first one, and it became the reason to activate a series of books that I curate. I invite other artists. 他のアーティストが、シリーズとして本を作るのにきっかけとなった私がものです。でその他のアーティストは他のテリトリーや場所のものに関しての、本をまとめました。So it's kind of an alternative idea of tourism, an alternative idea of territory. 別の考え方の観光という感じです。And I work internationally in many different contexts, but if there is one country that more than others has a meaning for me is Taiwan, and also Taiwan became the connection to arrive in Japan. 私は海外でも活動をしていますが、台湾というのにはとても深いつながりがあります。台湾をきっかけとして日本に来ることにもなりました。And I was invited to make an environmental sculpture with natural materials where the two main rivers of Taipei meet. And I've done with all the community, working every day with them, kids, families, Oji and Oba-san. 2つの川が合流するところに、彫刻作品を作ることによって作品を作りました。作品を作る際に子どもたちやおばあさんなどの地域の方々にも入って一緒に作るということになりました。And the artwork was destroyed by typhoon, but the local people, they wanted to have some kind of memory of our relationship. So the city of Taipei called me and asked me to do a permanent one in the same place. もともとの作品は台風によって壊されてしまったんですけれども、台北市でしょ、台北シティが永久に残るものとしてを作るということで、その台風で亡くなった後にもう一度
呼ばれていきました。And this picture I took the day after the opening, and I was very happy because I already found a family having a picnic and food together inside the sculpture. 作品ができて1日後に私が訪れた時のものですけれども、その、作品の中でピクニックを行っているしている一つの家族があり、とても嬉しく思いました。And I will show you briefly many other projects done in Taiwan. This is made in an old Meiji sugar industry of south of Taiwan, and this was a very beautiful art in residence park and cultural center. They have plants from all over the world, but they didn't have any sugar cane. 他の作品も紹介します。これは日本明治製糖株式会社の場所で敷地で撮りました。アーティストインレジデンスの場所ですよね。はい。And my idea was to celebrate the history of this place, also to represent a sculpture that exactly as the Japanese sugar industry disappear, also the sculpture slowly disappear because the sugar cane got dry and the grass grow. So the sculpture fade away. このようにですね、サトウキビの、スティックでできた作品ですけれども、時間とともに、経過してなくなっていくということをなくなっていきました。This work and the next one we made together with SILVIA as duo, and all of them are creating Hualien city in the east side of Taiwan. この作品は私とシルビアが一緒に作ったものです。Sorry, the place again? Hualien is a city of east of coast. 東の台湾の一個の市です。はい。And this was a Japanese winery, abandoned. They reactivate as a cultural center, but actually was a souvenir place. So we really complain with the sculpture, saying that you have a history, you have a heritage, but you have to look with the contemporary eyes. So we decided to use the very simple and poor elements like the fisherman and farmer hat in order to give a shape of a virus, some kind of contemporary virus. これは日本のワイナリーの場所でした。カルチャーセンターとして使われていて、で、スーベニアプレイス、お土産の場所でしょうか。お土産しか売っていない場所になっていることにジャコモはちょっとなんか疑問を感じて、でこの、スクラプチャー彫刻作品を、農夫とか漁師さんの歯を、帽子を使って、現代的なウイルスの形をした彫刻作品を作りました。とのことです。And this also is something a very strict collaboration between me and her, because she's a fashion designer, accessory designer, and me working in public space, and we created video work and installation about Japanese cultural heritage in Hualien, and we decided to use this element of white and blue textile that is really everywhere, and yeah, we made a video. We don't have time to show the video. シルビアさんはファッションデザイナーで、ジュエリーデザイナーですけれども、この白と青のプラスチックの素材を使って作品を作りました。なんかこのこの青と白のビニールのものが、台湾の東の方、台湾の街中に結構ありふれてる色なんですけれども、そういう象徴的なものを作ってシルビアさんとコラボレーションで、これジャコモが You wear the jacket for that, right? ジャコモさんが着てるんですけど、シルビアさんがこれはこの時台湾滞在中に作られたものです。And then I got invitation from Contemporary Art Museum from Taipei, because after many works there,
And it was the first time that the Italian artist had such opportunity. And I decided to work on the idea of how the smartphone modify our behaviors. So I created a bridge between Florence, my hometown, and Taipei, try to use the smartphone as in between. 私は台北のモカ現代美術館から呼ばれましたイタリア人のアーティストとしては初めての方でした。スマートフォンが人々、のアートの鑑賞の仕方を大きく変えているということを伝えたかったからです。アートだけでなくていろんな観光とかする時の、人間っていうか僕らの行動の中で、スマートフォンがどういうふうにして僕らの行動を変えてしまったのかっていうことに注目したプロジェクトです。And this also was an idea, an opportunity to criticize how much smartphone modify our behaviors, and at the same time to create the opportunity to play in a critical way with your smartphone, as this girl done, because she is in Florence, but in reality she is in Taipei. このプロジェクトはスマートフォンに、を使いすぎてしまう私たちのことを批判するということもありましたけれども、この機会に遊ぶということを意識をしました。この女性はフローレンスにいるように見えますけれども、実際には台北にいます。この壁紙というか、この白黒のこれはthis design comes from Florence. This is detail of one facade from Florence, and the installation with full facade. But this photo is shot in Taipei, right? In Taipei. 台北にこういうフローレンスって言ってますけど、フィレンツェのことですね。フィレンツェのいわゆるファサードのデザインを壁紙のようにしてラッピングしたものの前で、さっき映ってた女性は台北にいるんだけれども、写真上では、フィレンツェにいるような体感の写真が撮れているっていうのを、ジャコモが発見しました。インスタグラム上でそれが投稿されているのはジャコモが found the Instagram photo of Instagram, right? This girl, yeah, but many, but this is just one example, yeah. And somehow this exhibition in Taipei, and this is a picture of how Florence is experienced by tourism. It's really terrible. Too many people, and the city is losing its soul, no? And yeah, sorry. このように観光客がカメラを使ってということですね。スマートフォンを使ってたくさんの人々がいるということなので、フローレンスの街の心を失っているというふうな印象を受けました。And the exhibition in Taipei led to the first exhibition ever of a contemporary artist in Uffizi Museum. I don't know, many of you probably know, but Uffizi Museum is the most important museum of Italy and one of the top in the world, where Michelangelo, Leonardo da Vinci, Botticelli, and they commissioned to me a new video about how people experience the museum that is just taking pictures. 台北のプロジェクトからフィレンツェ、イタリアでとても有名なウフィッツィ美術館、そこはミケランジェロやダ・ヴィンチの絵などがたくさんあるところなんですけれども、そこの美術館から私にビデオ、動画を撮るというふうなお仕事をいただきました。そのビデオがこういうアート作品の前で写真を撮られている人をさらに撮るっていうちょっと批評的なプロジェクトでした。Yeah, imagine that this museum has something like 15,000 people per day, and everyone is really taking pictures with a phone, and it's okay. I do the same, but it's important that also the museum wanted to criticize this approach, also to create a space where to reflect about this behavior. 美術館は15,000人毎日訪れているんですけれども、人々は絵の写真を撮っているという状態でした。で、美術館ですね、ウフィッツ美術館もそういった状態を批判したかったというのと同時に、
このことについて考える場所を提供した方です。And it was very somehow special because this room everyone had to pass by. So if you want to see the museum, before you are in the Botticelli's room and then you see the video as here of the same room. So you experience your museum experience as in a mirror. この、特別な部屋は、ボッテッチェリの絵を鑑賞した後に通るところで、そこで動画を見るということなので、自分が、今体験したものをそのまま体験するような感じです。And this just to give you an idea how for me is important to create places, different places. Places for reflecting, places for stay together, places for criticizing society in a constructive way. 私にとってこのように場所を作る、他と違う場所を提供するということがとても大切です。考えたり、人々と一緒にいたり、社会について建設的に批判をする、そういった場所を提供することが大切です。And in 2019, I was invited to be part of Setouchi Triennale, and they proposed me few places in Shoroshima Island, and I decided to intervene in this abandoned swimming pool belonged to the local school that was closed because no any more kids. 瀬戸内トレアンナーレで小豆島の、場所2、3個に介入する機会を得ました。廃校になった小学校の横にあるプールを使いました。And immediately the idea was to transform this former swimming pool in a kind of garden for the people, kind of community place, and to do it with the community itself. この場所を、使われていないプールをですね、人々と一緒にコミュニティの、共同体の参加する場所に変化する、トランスフォームするという、ことです。And beyond collaborating with the community since the very beginning, the goal was to use local elements that belong to the context and that people that can immediately recognize as something that is part of their daily life. And these, as you see, are salmon boxes. 地元でよく使われる材料を使って人々がすぐにこれ知ってるというふうに分かるものを使いました。このようにサーモンでしょうか。そうめん。失礼いたしました。そうめんの箱を使用しました。And so we decided to really work hard every day with the locals, with many Oji-san that they support a lot, and to slowly transform this place together, and of course engaging kids, engaging school, and at the same time making workshops to plant the garden all together. いろいろな人々ですね、おじいさん、子供たちと少しずつ、作業をしまして、この場所を変えていきました。Because this place was amazing in terms of landscape and environment, so to transform in a place where you can stay, where you can appreciate your surroundings was important, but also a place where you can share food, you can share experience, and you can even rest from your Setouchi visit. 背景の環境や、周りですね、とても素晴らしいものがありました。で、この場所で、その環境を、感謝、ありがたいというふうに感じたり、食事を一緒に食べたり、瀬戸内の旅行から、休憩する場所としての位置づけもありました。So this also became a playground for kids, for everyone, but also a place that people had to take care every day, watering the plants and maybe changing some boxes. So something that became part of their daily life and also a way to become friends.
子どもたちが遊んだり、人々はこの場所の手入れをしなければいけませんでした。水やりをしたり、箱を変えたりですね、毎日何かをするということですね。そういった作業の場というふうになりました。And what was important is at the beginning, all the locals, they didn't understand why I was doing that. Because they say, we want art and we need a sculpture. And I say, don't worry, 大丈夫。ちょっと待って。And then at the end, they were very happy to take part in this project. They also became friends and they made karaoke. They never stayed together before the project. このように、私がそういうふうに作業をしているのをなぜしているというふうに分かってくださる地域の方は最初は少なかったです。アートが欲しい、彫刻など用意してくれないのかなというふうに思われた方もいらっしゃるかもしれませんが、少し待ってということですね。で、じきに皆さんが、分かり、とても嬉しく、カラオケを、They did karaoke there? After, yeah. カラオケをしたりするようになりました。But what is very important for me also, that this main event, like Setouchi Triennale, like maybe Forest Art Fest, maybe Venice Biennale, they are big containers of projects, but most of the time there is also a lot of waste of materials. You create super beautiful sculpture, but then you destroy them. And this is really unsustainable from my point of view. このような大きな芸術祭では無駄になってしまう材料というのがとてもたくさんありまして、そういうものはサステイナブルではないというふうに感じていました。So the idea of using salmon boxes was also because at the end of the project, every member of the community or of the family could bring one of the boxes at home, and to dismantle the project, we didn't have to destroy anything. So each family also collect at home the boxes. このようにそうめんの箱を使ったりすることによって地域の人が家に持って帰ることができました。私が皆さんに持って帰ってというふうに指示をしたのではなくて、自発的に持って帰るということができました。So what is important for me as a cultural thinker is what art can do today for society. Because nowadays we have all the tools, technological tools that allow us to do everything. So what is very important is the thinking beyond the projects. And how can we create a better everyday life? 私は文化を考えることをしています。芸術が社会のために何ができるかということを考えています。なぜなら技術、テクノロジーが普及していますので、テクノロジーは何でもできるところがあるんですけれども、芸術が社会を変えるのにどのようにしていけばいいのかということを考えるということが大事だというふうに思っています。So for me, art is the medium. The goal is society. The goal is the people. The goal is our everyday life. So I could say that art, it becomes kind of excuse, kind of tool to make things happen. 芸術はミディアム、ツールですね。ミディアム、媒体というふうに感じています。私のゴールは人々であり、毎日のありふれた日常生活です。アート、芸術を使ってそれを変えていくということを大切に思っています。Yeah, as you've seen, all my projects, they share this element, the collectivity, the conviviality and the community. And all of these words, also communication, also contemporary, they share the same root, that is co. And co comes from cum, that is a Latin word. And even common, the word common, it comes from Latin and it's cum munis, that means with engagement. So what is common is something that we share together and we really want to achieve together. 私が大切にしている言葉ですね。コレクションとかさっきあったんですけれども、それはもともとラテン語の
一緒に渦という意味ですねから来ています。なのでコモンということも一緒にやる、エンゲージするという意味です。The latest project I want to show you before concluding, and thank you also for the translation, is the project I've done for the Thailand Biennale. I was invited there by Hasegawa Yuko, that probably many of you know, and I decided to work out of the main venue, to work in the city with the people, and I decided to use this abandoned vacant house in order to transform in a space for the community. この写真はタイのトリエンナーレのものです。皆さんもご存知でいらっしゃると思いますが、長谷川優子氏によって紹介されたものです。この廃墟を使ってプロジェクトを行いました。And this was the place when I arrived, and this was how it was after 3 weeks. 最初の写真が私が着いた時です。これは3週間後の写真です。So something completely changed, and it became a new public space for everyone in the city of Korat. And please, どうぞ。すべてが変わってですね、この場所が廃墟であった場所がコラント市の皆さんのコミュニティプレイス、公共の場というふうに変わりました。And the idea behind of this project was not to make anything arty, but was to make something that could give a sense of taking care of things, of everyday life, and to also engage with all the community, the municipality, the town hall from the Korat. And this video will show you how many we were just the first day of activities. アイディアとしては芸術を提供するのではなく、何かをテイクケアですね、大切にする、作業をするということですね、を大切にしていました。自治体、コミュニティや、コラン市の自治体をSo you wanted to engage in the community at the city of Kolan? City hall, volunteers. This was the very first day. After one day we arrived, today after we were so many. 到着してたくさんのボランティアの方が、手伝いに来てくれました。So you understand that so many different projects, but all of them share the same idea, that is doing things together, taking care, and try to propose new interpretation and new vision towards everyday life. たくさんのプロジェクトを紹介してまいりました。それぞれ異なっていたんですけれども、大切にしていることは一緒にするということ。Take care。どのように訳しましょうか。どうでしょうね。なんかこう一緒に、気を使い合って、生きるっていう感じですかね。生活をするというか。はい。あとは新しいビジョンを提供するということを大切にしてきました。So why we are all here today, and I want to thank you once again for your patience and for your time, is because I would like to engage as much member and community and town hall as well, in order to try to make us inspire, or at least to find solution towards empty houses, abandoned places, issues or places that need some concern, or maybe to try to find solution for common everyday problems. 今日は皆さんにお時間、ご清聴ありがとうございます。この機会を利用して皆さん、自治体の皆さん、参加してくださった皆さんにと一緒に空き家の問題に対する解決策であったり、地域の心配事などあれば、そういったことを話し合って一緒に解決していく話し合いの場としたいというふうに思っております。So we just arrived 2 days ago. We will stay 1 month. We will have enough time to visit many different places,
to discuss with all of you that could be interested in doing something. And we have enough time to prepare and design a proper project that could be helpful for society. 2日前に到着してあと1ヶ月滞在する予定です。なので一緒にしたいプロジェクト、行きたいプロジェクトがあれば、時間がたっぷりありますので一緒にしていきたいというふうに思っております。So thank you so much. 以上です。ありがとうございました。Of course, please どうぞ。それではですね、ここで一旦ジャコモさんからのプレゼンテーションは、終わりということになるんですけれども、この後、皆さんとちょっとジャコモさん前に、ジャコモシルビアさんは座ったままでなんかこうディスカッションというか、今後の、今言っていらっしゃった空き家などとか、どうしたらいいかわからない場所であったりとか、活用可能性のあるものだったりとか、そういったところのアイデアとかを皆さんと一緒に掘り出していければいいかなと思っております。何かもし、ございましたら、あるいは、2日前に津山に、来られて、そういった印象も含めて、まだ期間しか経ってないんですけれども、そういうところからご質問いただくことも全然可能ですし、何かございましたら、僕の方でマイクをお渡しいたしますので。はい、ありがとうございます。こんにちは。吉田というか、僕、いつも行く公園によく会うおじさんがいるんですけど、おじさんはお昼前に病院に行くんですけど、その時間潰しっていう感じで、その公園にいつも来てて、で、タバコを吸ってコーヒーを飲んでるんですけど。Right. His name is Mr. Yoshida. He goes to this park and there's this old person. Oh, man. おじさん。Man. There is this person, man, sitting there, smoking and drinking coffee, killing time before he has to go to the hospital. それで、おじさんは足が悪いんですけど、病院に絶対行かないといけないっていうわけじゃないんですけど、習慣として病院に毎日行ってて、でよく話をするんですけど、そういう仕事もしないおじさんなんですけど、そういうおじさんがこう何気なく入れる場所があまりないんだろうなと思っていて、僕はおじさんって、僕もおじさんに、おじさんなんですけど、おじさんにこれからどんどんおじさんになっていくんで、おじさんには心を寄せているんですけど、そういうおじさんないしはおばさんが何気なく入れるようなどしっとした感じの場所があったらいいなと思っているんですけど、そういうのを作ってほしいなと思います。This man, he has crippled leg, but it's not very bad, and he goes to the hospital every day out of his habit. He doesn't have to go, but he goes there and he's killing time at the park, and then he talks to him, but he's just killing time. This person drink coffee and cigarette, and he's worried that this person doesn't have a place to go. That's why he's always at the park. And Mr. Yoshida is getting older. We are all getting older, and he wonders, could there be a place
where the person with the crippled leg at the park could be going every day instead of just sitting at the park being idling. Do you see what I mean? Maybe yes. If there is is asking if could be a place where this older man could go. Right. Like he was wondering if there could be a place that this old man can go, like a facility, 場所でしょうかね。はい。Facility that he could go instead of a park that he goes. Yeah. I mean, of course, I cannot give an answer, a proper answer, but what I could say that, for example, in Italy we have this kind of places that are similar to community center. To community center, yeah, right. Where a lot of elder people gather. They don't have to consume anything in terms of money, but they can spend time and they can also share their experience with the young people, with the youngsters. And personally, I always think that our society make individuals always more individual. It's not a society that brings people together. イタリアではコミュニティセンターというものがあります。お金がかからないのと、ご年配の方がその方の、自身が持っていられる経験を活用して若い方に、還元を教えていくようなことができる場所というのがあります。And what I think that, as I said, the contemporary society make everyone individual, even the same generation. So imagine how art is to bring together elder people with kids, with teenagers, with everyday workers. But that's really terrible because elder people, they know their life, they have a long knowledge and they cannot share with anyone. And that's terrible. I always thought to imagine a place where elders can share their knowledge and transmit to the younger generation. Even my parents are getting older, and I saw my father that is somehow wasting time because he is alone. Okay, my mother is there, but he could share a lot of culture he has, but he doesn't. So we should somehow facilitate the creation of these places. 現代社会では個人がより個人化が進んでいくというようなところがあります。なのでご年配の方々が持っておられる経験を若い世代にシェア共有していくということができないです。ジャコモ氏のご両親も、ご高齢になっていかれていて、お父様、お母様と一緒にいられるんですけれども、その持ってられる経験や知識を他の人に共有するということができません。なので、What was the last one that you said? Sorry. What was the last sentence that you said? You need to facilitate. To facilitate the creation of places and moments where different generations can stay and gather together. なので、場所や時間を若い世代と共有するようなことを進めていく必要があると感じています。Also, I would like to add that, as you all know, older generation, they have skills. New generation, always less, because we stay on computers, we stay on phones, we just study and then we go to the office. We don't know how to repair anything. We don't know how to work with the wood, with metal. And they could really teach us how to do it. And they, at the same time, they could dedicate their free time so they would feel themselves very useful. And that's the most important thing. 追加したいのは、高齢になっていく、年上ですね。年上の世代の方が何かと知識、経験が豊富です。今の若い世代の方はパソコン、スマホ
に没頭するあまりいろいろなものの直し方が知らなかったりしますので、年上の世代が若い世代にいろいろと教えることができ、年上ご年配の方で空き時間がある方はそういった空き時間を有効活用することができるのではないかと考えます。At the same time, I guess that technology makes really far from the reality, because life is kind of something that comes from nature. And here in Tsuyama, in Okayama, also at Yuka's place, everywhere is nature. But we, as new generation, we don't know anything about nature. And we should only learn, we should come back to the nature side, because as much more isolated we are, as much more alone and sad, and even if we earn good money, money is not the goal of life. The goal of life is feeling well, and money cannot pay that. テクノロジーがどんどん発達していくと、現実社会がどんどん自然と離れていくということがあります。津山や岡山、自然が豊富な場所ですけれども、若い世代は自然を知らないことが多いかと思います。なので私たちは自然に戻っていく必要があります。孤独が続けばどんどん人々は悲しくなりますし、お金を稼いだって虚しさが募るところがあるかと思います。And I would like to also add that to create a place like the one we are just wondering and imagining, it takes time. It's nothing that you can do today for tomorrow, because what really make us distant is that we don't trust anymore in each other. We don't communicate. Kids don't communicate of course with their grandparents, they do, but after maybe 10 years old they start to go away, no? I'm a kid, I'm a teenager. So what we really should be able to is to slowly create the trust between the different generations, and we should find a strategy that is kind of win-win. Everyone has to get kind of satisfaction and interest in doing that. Otherwise, it's only one direction. もちろんこのような場所を作るのにはとてもたくさん時間がかかります。信頼というのを失っていく傾向があるのではないでしょうか。子どもたちも大きくなれば10歳ぐらいになれば祖父母であってももう向こうに行ってというふうな感じで信頼することがなくなってできなくなっていくのではないでしょうか。ゆっくりと信頼を取り戻し、異なる世代間の会話を促し、でどの世代もウィンウィンになるような、満足感を得て、そのコミュニケーション自体に関心を持てるということが大切ではないかと考えます。But of course, I mean, as also Yusuke said, this moment is a moment to try to discuss all together. So I don't want to monopolize the discussion. I would like to also hear different point of views. We are different generation. We are from the 30 until the 70 or something. So it's very interesting to take this opportunity of this meeting to try to discuss and to imagine something together. That would be great. 先ほどユースケ氏がおっしゃったように、ジャコモ氏はこの場を独占したくないので、この場にいらっしゃる30代から70代ぐらいの方々でしょうか、皆さんの発言なさる機会、いい機会かと思いますので、どうぞよろしかったら発言なさってください。Thank you for your question, of course. 吉田さん、質問ありがとうございました。先ほどの質問してくださった方、またもし続きがあればこのトークの後もジャコもちょっと残りますのでまた話していただければと思います。じゃあすいません、次の方よろしくお願いします。じゃあ、僕の、
今のポジション、プロフィールみたいなことと今日の感想とちょっとアイデアを話をしようかな。まずプロフィールなんですけど、僕は市役所の中にいて、公共施設を主に扱ってます。その公共施設は、利活用したり、マネジメントをしたり、建てたり壊したりいろんなことをやってます。そんなことを、もっぱら、仕事としてます。He wants to talk to you about three things: his position and his view on this talk, and then he wants to suggest something new. First of all, about his position. He works at the city hall. And he is involved in public places, and he reuses and manages places, and he builds and destroys and etc. at the city hall. じゃあ、感想次、今日の感想です。日本人ってアートを感じるときに、なんか僕だったら多分、ミュージアムの美術館に行くんですけど、割とアートっていうのが自分の生活の中から結構遠い位置にあるような気がしてるんですね。で、ジャコモさんの活動っていうのはそのアートを作るって言って、作られたアートが、美術館の中に置かれるっていう作品を作るっていうよりもなんか普段ある場所に、置かれて、それが、それぞれ周りの人を巻き込んでいくっていうそういうプロセスがすごく、楽しいなと思って、そこが、すごくいいなと思いました。He felt it was really fun that your art project is not something that you make a sculpture and then bring it to a museum and keep it there. It was instead bringing the artwork to the community, with the community, and having the community getting involved. And for Japanese people, art is something that is so distant from us, from our lives. It's something that we have to go to a museum to see and enjoy. But it was, for your work, it's something that comes to the community, and it was very amusing that he felt. じゃあ、あと最後アイデア。公共施設、特に、例えば、庁舎、シティホール、例えば学校、スクール、図書館、ライブラリみたいなところってなんかすごく、禁欲的で均質で、何かすごく硬い、空間っていうイメージがあるんですね。He feels that the facility, public places such as City Hall, library, and school is something that is really 禁欲的とおっしゃるのは、禁欲的、なんか全てがNG、ダメなもの、活動を制限されるもの。But something that is not very free, that you are so restricted in act in certain ways. 例えば、公園とか行ったらパークですね、ボールで遊んではいけない、走っちゃダメ、おもちゃ、使ってもダメ、火も使っちゃダメ、音楽もダメ、そんな、ことが結構日本の中では当たり前にされてきてます。Take a park, for example, in Japan. We're not supposed to play using balls, and we can't run, we can't use any toys, or of course we can't start a fire, and we can't even play music. And it's taken for granted in Japan to behave in such a way at parks in Japan. そんな場所に、いろんな人が関わって何かワクワクするような場所に、ある日突然変わったら、なんかすごく楽しいじゃないですか。学校に、子どもたちが一緒に教室をアートフルにしてなんか白い壁と黒板だけの部屋が、ものすごくなんかその場所にしかないようなアートに包まれてたら勉強楽しくならないですかね。He thinks that it would be so much fun if we could turn places, for example, like classrooms that is black and white, a boring place, into a playful, artistic
place with lots of 飾りですか? Lots of decorations, then I think even studying for kids would be a lot of fun. 普段、僕、市役所庁舎っていうところで働いてます。来る、市民の人、来庁舎ですね。なんか役所に来るってなんかすごく、なんかこうリラックスできない、環境だったりするんですけど、そこになんかものすごく、アートな空間が広がったら、もしかしたら役所の仕事っていうのがもっともっとやりやすくなるんじゃないかなとか、公園なんかに、本当にアートがあふれてたら、街のなんか、心が、豊かになっていくんじゃないかな、そんなことを思いました。He was wondering, as he works at the city hall is somewhere that a lot of the residents go and they don't feel relaxed because of the environment. But if the environment at the city hall was more relaxing for the residents, or if it was more artistic, it would be easier for workers at the city hall to feel a more relaxed way. And if the parks are a little more artistic, it would be more enriching the souls of the residents. That's something that he thought. そこにいろんな人が巻き込まれていくことが大切かな。And what he thinks is important is to having a lot of people get involved in the projects or the places. Thank you for your consideration. First of all, I want to say that even in Italy or in Germany, because we live between Italy and Germany, art is very distant from society, everywhere. Mostly because of what happened in the 20th century, because more and more and more became something that is only merchandising, it's only commercial art. But since the very beginning, art was something that was only from the people for the people. You remember in the cave people paint, and then in the church or in the temples, and temples and church were communicated to people. Was a way to communicate, was a way to tell stories, was a way to make people aware about their society. イタリアやドイツでも、アート、芸術というのが私たちの生活から遠いものであるのは変わりません。20世紀になってコマーシャリズムですねが広まってきてますので、来ています。で、もともとアートというのは from people for people ですね。人々が人々のために作るものであって、壁画であったり教会であったり、そういったところでは人々が人々のために会話を行ったりとか話を伝えるためで、また人々に気づきを与えるためであったというふうに考えています。And so slowly art became something that is only in galleries, art galleries, commercial galleries, museums, and cultural center. But this is a very big limitation because these places are very elitaristic, are just for few people, and make all the other people that they don't go to this place not confident to speak and to think in an artistic way. ゆっくり芸術というのはギャラリーや美術館、文化センターで限られたエリート主義、エリートというか、一部の人々のためのものに変わっていきました。一般の人々、大衆の方々はその芸術に関する言葉が分からなかったりすることによって、そこから遠ざかっていったように思います。So that's why I always thought that instead, when I start to make projects, I didn't think myself as an artist. I didn't think myself as nothing.
I just want to do something. I just want to be active. And to be active, to participate, to take part is a very important concept that our society doesn't help too much to do that because it's very structured. Government, municipalities, and then office, and then people. But people should be here, above government. And that's it's very important concept, but we totally lost and forgot. 私がプロジェクトをしているとき、自分がアーティストだという意識は強くありません。何かしたい、活動したい、参加したいという意識から来ています。社会は、今の社会は形を重視した硬いものかというふうに思います。本来、人々は政府より上にあるべきだと思います。And so I think that using art is an excuse. It becomes really a special tool. Because as I said before, it really allows you to make something that otherwise it wouldn't be possible. Even the Thailand project, last time when we make the online Zoom call with many of you, Hiroaki Hanafusa made one question, and I really appreciate this question because he said, I'm from Nagi town and you made this project in Thailand. But if you do this project, is art. But if I do as a town hall manager, it's not art. And that's true. Because you are supposed to do that. I'm not supposed to act as an institution. But I want to act as an institution where there is no institution, where there is no sensibility to help people to collaborate, to work together towards common goal. 芸術を私はツールですね、エクスキューズ、言い訳というかツールとして使っています。タイランドのプロジェクトに関して皆様とたくさんここにいらっしゃるたくさんの方々とズームコールをした時の話です。弘明氏、奈義町の弘明様がですね、このプロジェクトを、私たちがしたらどうかというふうな話がありましたが。そうです。Zoom でこの回の前に一度Zoom での同じようなプレゼンテーションをジャコモにしていただいた時の話なんですけど、タイの一つの、放置されてた場所をああいうコミュニティセンターに変えたという最後のプレゼンテーションの中のものは、例えば奈義町で、そこにいらっしゃる花房さんが同じようなことをするとアートとはどう違うのだっていうような質問を、ジャコモにしていただいたんですよね。でその時のお話なんですけど、そこから、続きをお願いしてもいいですか。その後、私がジャコモ氏がすると、Would you please elaborate on the difference between you doing it and he doing it? Sorry, I didn't get it. Yeah, the point is that when the institution does, it's perfect. But the problem is most of the time, since the institution and governmental office and thinkers are really far from the people, they are interested only in economics. But economies, they don't happen in one day. You have to create the right conditions to make a society grow. So if he does, it's perfect. But most of the time, even in my city, in my country, they don't do anything. Of course, can be exceptions, they are. But as he said, when you go to the local government, when you go to the municipality, there is no friendship approach. There is no empathy. There is always, we are above you, we say no. But that's terrible. We should create the condition to collaborate. That's why I said that if I did that
in Thailand is because there is no place like that in Thailand. And some people came from Bangkok and they say, wow, it's unbelievable. You create a new idea of public space that we don't have. So as an artist, you can activate visions and you can also help governments and society to think different. As you remember about the vacant space map, I inspired the government, and that is beyond my expectation. I couldn't imagine that the government of Italy, that is something so old style and very far from the people, was inspired by that. 政府や地方自治体の方がこのようなプロジェクトをするというのは完璧、パーフェクトだというふうに思っています。ですけれども、そういった、政府の方々は、人々、地元の人々から遠いのではないでしょうか。経済を重視しているからです。例外はありますけれども、政府の方々、地方自治体のお役所の方々がされると、トップダウンというか、そういうふうに、地域の方々から湧き上がってきたような感じではなくなります。もちろん例外があります。なので、奈義町様とかがされるというのが、それはパーフェクト、そういう意味ではパーフェクトということですね。芸術家から出てきたという話ではなくて、そういう意味でパーフェクトです。ですけれども、アーティストがやると、友情であったり、共感であったり、人々とのコラボレーション、そういったことを重視して行います。で、そういうふうにすることによって、今後のビジョンを、アクティベート、指導、そのビジョンを立てるきっかけというふうになるのではないかというふうに思っています。And if I may add something, I would like to also take the opportunity to speak about parks and public space. Everywhere, countries, governments are very similar. Everywhere. We work in many, many different countries. So we experience that everything is very similar. But when we maybe around 15 years ago, we moved to Berlin in Germany. And Berlin was a very special case because they had a War II. They had a wall until the 90s. And after the 90s, they start to reunite both West and East Germany. So the city was really like a lab, kind of experimental, social experimental city. You were allowed to do everything. Unbelievable. In the same park, you had people grilling, 40 members, family of Turkish people grilling all together, big lamb. At the same time, you had next to them rave parties. And at the same time, you have also families with kids, all of them in the same place. And for me, this was somehow shocking because I never experienced anything like that. But at the same time, was something that so much energy, so much input and stimulation, because you realize that what is the real society we are looking for is something where we coexist. We cannot say no this, no this, no this, no this. We will die. We will die interiorly, not outside. So it's a very important concept to enjoy the difference and to try to help the mentality towards differences. 公園のことやパブリックスペース、公共の場所に関してお話しさせていただきます。公共の場所に関してはどこでも一緒だというふうに思います。とても似ています。ですけれども、その例外としてですね、15年前にベルリンで体験したことをお話しします。ベルリンは1990年代まで第二次世界大戦の影響で、東西が分断されていました。で、その時ですね、ベルリンの壁が崩された後に、もう一度統合、ユニフィケーションということが行われました。その時の講演での話です。いろいろな家族やいろんなルーツの方がグリルを使って
料理をしていたり家族連れがいたりというふうにいろいろなことが行われ、とてもたくさん強いエネルギーを感じる、刺激を受けました。そのようにいろんな、ルーツの方がcoexist、共存ですね、共存しているというところで、またその違いを理解し、違いを楽しむということができていたというふうに思います。I just want to add that actually that's the main, I would say, goal is the mixture. Because of course when you create moment when different languages and different ways of expression can coexist and live together in a space or ambient, whatever, I think this is the really the you have the main goal. I mean, you arrive at the you can engage the most different things. So, for example, also in Thailand, what's happening is that we reactivate the space, we reopen it. We did everything with the people, with the community, but then the community itself was running the space because every day, every weekend was happening something there. There was some activities and really happens everything, like from theater classes, English classes, yoga lessons, exhibition. We invited different artists in order to bring their own art and create a kind of gallery. So I think this is a real value that we must keep. So,目標は港にミクスチャー、統合することだというふうに思っています。異なる言語や表現を乗り越えて、その場所、その雰囲気の中で共存するということですね、を大事にしたいです。タイの国なんですけれども、その空き家であった場所をコミュニティプレイスに変えていった時の話ですけれども、最初はみんなで始めました。私たちが、触媒として始めたんですけれども、その共同体のコミュニティの皆さんがですね、しばらくすると自分たちで活動を行っていました。シアターであったり、英語のクラスであったり、ヨガをしたり、展示会であったり、ギャラリーであったり、そういった活動を、コミュニティベースで行うことをしていました。なので、最終ゴールとしては統合というのは大きいというふうに思っています。I hope we somehow will reply to your concern and question, because from my side we could go on for hours discussing about this topic. But as she said, for example, the place we created in Thailand, due to bureaucratic reason, was closed after the end of the Biennale. But then, recently, many of the youngsters, many of the citizens of the Korat city, they say, this is what we want, and this is what we want to get again. So they reopen the space. For us, was a very huge satisfaction, because we inspire people to act, to participate, and to be active, to demonstrate for your will and your rights. 皆さんの質問や心配事に回答できているといいなというふうに思います。先ほどのタイのビエンナーレなんですけれども、あちらの公共施設は一旦ビエンナーレの閉会で閉鎖をされましたけれども、地域の若い方々がもう一度開けるということを望まれて、その施設が再オープンしました。再オープンしたという事実は、私たちジャコモさんとシルビアさんにとても大きな満足感を与えることができました。地域の人々の参加や活動的な参加ができているというふうに
感じたからです。No, the last thing, I mean, I'm very happy that all of us, we are here together because many of you represent somehow the government or the structural government. So the town hall, Okayama Prefecture, Tsuyama City Hall, Nagi Town. And that's great because somehow you understood what is my approach or our approach and what we could try to work in. The goal is to try to make some social experimental cultural project. We can try to take a new path as a test, but this is what art for myself is really important nowadays. Thank you. 今日は皆さんと一緒にお話ができてよかったです。皆さんは県や市町村の、ガバメントの方々であるというふうに思っていますが、私たちのこのアプローチは社会的、文化的なエクスペリメント、実験、体験というようなものでしょうか。なので新しいやり方でアートを模索し、自分たちでやっていくというところを大切にしていきたいというふうに考えています。ちょっと話が難しくなってきた部分もあるんですけれども、多分ジャコモ、僕はジャコモとシルビアさんとこう長い、イタリアから岡山に来てもらうのに長いことコミュニケーションを取ってきたものとして、あとそれから森の芸術祭に、参加するものとして、多分ジャコモとシルビアさんが言っていることっていうのは、県も市の人も町の奈義町の人も市の人も津山市の人もみんなこうジャコモっていう触媒、さっきからアートは手段だっていうふうにジャコモは言ってますけど、そう通しながら一つで何か、だからそもそも森芸を作るっていうことと、直結していくことなんじゃないのかなというふうに思ってます。なんか理解はちょっと今この言葉で良かったのかどうかわからないんですけれども、そういうことを、この1ヶ月間で、僕も一緒になって、リサーチしながら皆さんとコミュニケーションして、なおかつこう一緒に何かできることを探していけたらいいんじゃないかなと思ってます。では、一応時間になりましたので、ここで一旦じゃあマイクをお願いします。はい、すみません。皆様じゃあ時間半お付き合いいただきありがとうございました。一旦ここで以上をもちまして森の芸術祭晴れの国岡山のアーティストトークを終了させていただきたいと思っております。冒頭にご案内いたしました通りアンケートを皆様にお配りしておりますので、アンケートご記入後、お席においていただくか、スタッフの方にお渡しいただきますと、ありがたいです。小野さんとシルビアさんは11月末まで、津山市の方に滞在されまして、リサーチ活動を、行います。その活動報告の会が、27日の、午後1時半からまたこの会場でご予定しておりますので、参加希望の方は、お申し込みいただければと思います。こちらの会場は、16時半まで、お借りしております。せっかくの機会ですので、お時間がこの後、大丈夫な方は、許し限りジャコモさんと交流を深めていただけたらなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。ではすみません、一旦ここで終了させていただきたいと思います。